Pam pam pam, cześć i czołem, nudel zupa z połamanym kołem. Nie wiem co ja wymyślam. Nie będę też wam mówił, ej to jest zerżnięte z UPS-u, to se dam użnąć, że zerżnięte. No nie będę mówił co to za gra, bo raczej widać. Nie jest to wyjątkowo zapis z live'a, bo ostatnio jak szło się kapnąć większość filmów takich dłuższych, znaczy w ogóle z gier to jest zapis z tego co gram na live'ie, bo ogarnąłem już tam tak jakoś do tego stopnia, że jakość, w sensie jakość, bez ci na końcu wymówione. Ogarnąłem do tego stopnia, że nawet na YouTubie to wygląda całkiem ładniej, a mi tak po prostu jest łatwiej. Nie muszę tego wyrenderowywać, męczyć kompa jeszcze w techice, potem komp przez 3 godziny wyłączony z użytku. To mi daje wolność, a to jest moje nowe auto. Ale zapytacie, całkiem możliwe, czemu znowu GTA? Albo cymu zajść GTA? A zaraz wam powiem, bo kapłem się, że w GTA można zrealizować swoje marzenia i zostać Terminatorem. Powiecie jak? Jakiś mod, coś takiego, coś po tymu? Nie, nic z tych rzeczy. Można zrobić dużo bardziej po ludzku. Po ludzku. Ludzku mostowiaku. Zaraz wam pokażę jak. W ogóle widzieliście jaki mam piękny fryz? Jak jakiś biskup, albo nie, jak mnich masochista. Czy, nie wiem, dziwny taki w każdym razie, taki udupiłem. Nie mogę teraz Patricio, teraz jestem na zakupach. Kupimy sobie broń, a w zasadzie to... No, panie. Potrzebne mi jest... Namierzająca to nie, ale jak najbardziej przydałaby mi się... W ogóle mam go niepomalowany, czemu? To ma być minigun miłości. Potrzebne mi do tego jest sporo nabojów. To też jak najbardziej bardzo to lubię. A może nie przesadzajmy z kolorami. Rakiet też się troszkę przyda. Pełne, więcej nie idzie. Dobra, to z takich podstawowych, że tak powiem, podstawowych środków do zabawy. Opancerzenie. Idzie kupić w ogóle, bo wiecie, była taka misja, albo to może być spoiler, jak ktoś jeszcze nie grał, ale była taka misja, że miało się taki wielki pancerz i przyszłoby ten pancerz gdzieś sobie kupić, bo on by był idealny do tego, co ja chcę zrobić. Dobra, teraz wybrać jakieś dogodne miejsce. I już można zacząć wczuwać się w rolę T100, czy tam T34, na przykład. W ogóle gram teraz bez słuchawek. Mam nadzieję, że dźwięk nie przebije do mikrofonu, ale nie powinien, bo jako, że on jest dynamiczny, to... Tak? Nie, tak, dynamiczny, nie jest pojemnościowy, dynamiczny, to nie zbiera. W ogóle miałbym do was prośbę przy okazji, jak już tutaj sobie gadamy przy GTA, żeby jeżeli ktoś z tego nie zrobił, to kliknął śledzenie mnie na Google+. Wiecie, tam wejdziecie na kanał i tam, jak jest ten taki pasek, że tam odnośnik do hitboxa i tak dalej, albo wejdziecie w kanał mój i informacje i tam jest mój Google+. Jeżeli tam mnie nie followujecie, to bardzo bym was prosił, żeby to zrobić, żeby to kliknąć. A dlaczego? A wam powiem dlaczego, bo jak osiągnę na Google+, 1000 obserwujących mnie osób, to wtedy będzie prosta droga do tego, żeby mógł mieć zweryfikowaną nazwę kanału, czyli wiecie, do nazwy kanału dostanę ptaszka i ona już będzie moja i tylko moja i nikt mi już jej nie zachachmęci, a nic w tym rodzaju. To jest rzecz, że tak powiem, dość potrzebna do robienia, do budowania, umacniania mojej marki na YouTubie, która jest dość całkiem, że tak powiem, znana i rozpropagowana, z czego się bardzo cieszę. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to właśnie bardzo bym prosił o to, aby mnie tam na tym Google Plusie kliknąć. To nic was nie kosztuje. A drugi plus jest z tego taki, że jak tylko wrzucę jakiś film na YouTube'a, to wam tam wyskakuje notyfikacja i jesteście szybciej informowani niż na przykład moglibyście film jakiś przeoczyć w subskrypcjach, no. Także to tyle i... Zabawę czas zacząć!
powiedzcie, że... Powiedzcie, że to nie jest to. Długo tak pewnie nie przeżyję, ale... Zabawa jest, jak to mówią, bella, fantastica. Ja i moja różowa armata zniszczenia. Można się też tym pobawić. Także takie to jest idealne na odstresowanie. I można wreszcie do czegoś wykorzystać sobie tryb pierwszej osoby, którego wcześniej w ogóle nie używałem nigdy. A tutaj do siania takiego zamętu wydaje się on całkiem spoks. Firefox. Znaczy dziwnie, dalej nie umiem jakoś przywyknąć, ale jak się tak strzela, to jest jakoś tak wygodniej. I bardziej można się, jak to się mówi, zidentyfikować. I w ogóle najzajebiższe jest to, że widać nogi i wszystko i tak ta broń jest realistycznie. Normalnie twórcy by tu mogli bez problemu, bez żadnych obawień czerpać od GTA, jak zrobić porządnie w grze kamerę z pierwszej osoby, poważnie. To naprawdę tutaj wygląda bardzo, bardzo dobrze. Czyżby tak czuł się Testo? Jeżeli tak, to już wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, zaraz mnie zastrzelą, ale to nie jest koniec mojej misji. Mojej misji zniszczenia. W ogóle tak a propos takiej bezsensownej rzezi, to była taka gra, jak ona się nazywała? Hatred bodaj, Hatred. I to była chyba nawet polska gra, nie? O, ja się w nią... padłem, ale to jeszcze nie koniec. Ja się nią w pewnym momencie zainteresowałem, ale jakoś potem moje zainteresowanie przeszło. Ale jak tak będzie, że będę miał na zbyciu hajs, to sobie ją myślę zakupię, bo... To jest, tam były jakieś w ogóle haje, że ludzie się ciepali. Jakie to tam nie jest bezsensowne sianie przemocy i w ogóle, że... Jak to można w grze ludzi mordować, no... Straszna sprawa, nie? Nigdy wcześniej na przykład... Nigdy nie było takich gier jak GTA, gdzie można było mordować ludzi, nie? Co prawda... Tam w Hatred to, że tak powiem, głównym punktem jest mordowanie ludzi, takie, że tam całym celem gry jest mordowanie ludzi, nie? Ale i tak w GTA ludzie to robią od czasu, kiedy człowiek wynalazł GTA. No bo to jest tak, że lepiej w grze jak w prawdziwości, nie? Ludzie potem mówią, że zabił, bo grał, a ja myślę, że gry takie jak GTA niejednego człowieka już uratowały od wyjścia, w zasadzie to niejednych ludzi już uratowały od bycia zamordowanymi, bo człowiek, w którym jakoś tam rośnie frustracja, zamiast wyjść na ulicę i strzelać, to odpali sobie GTA i postrzela. I myślę, że to jest, że dużo częściej ludzie rozładowali swoją niezdrową jakąś frustrację, albo nawet jacyś ludzie będący niestabilnie psychicznie, czy coś takiego, którzy mieliby mordować, to właśnie swój gniew wylali w grze, a nie w rzeczywistości. I myślę, że gry, że ludzie wiele żyć jest zawdzięczone, jak to powiedzieć? Wiele żyć zawdzięczamy grze. Więcej niż zostało żyć odebranych przez to, że ktoś grał w grę, a potem chciał to zrobić w prawdziwości, nie? Ja myślę, że to tak jest stosunkowo rzadko jednak. Takie jest moje przemyślenie. Nie wiem, co wy na to? Co wy na to? Czy tak myślicie, że tak jest, czy tak nie jest? Ja myślę, że tak jest. W ogóle ciekawie to wygląda z perspektywy tej. W ogóle bajerem jest to, że można zestrzelić swojego współpasażera, nie? Jak nigdy wcześniej nie szło. To teraz idzie i można robić takie naprawdę już zawodowe drive-ba. Pure fun! Dobra, ja tutaj zaraz postaram się... Wow! To w sumie trochę teraz taki Need for Speed, tylko lepszy. Kurde, a ja w ogóle nie mam kamizelki, także ja zaraz kojfnę. Ale co się naszczelałem, to moje. Jaki piękny widok tamtego miasta jest. Cudowny. Zawsze jakoś tak... Jak tylko jest taka okazja, żeby gdzieś w GTA wspiąć się na jakiś szczyt,
a ostatnio dużo ogrywam na hitboxie właśnie GTA, przechodzę sobie wreszcie fabułę, ruszyłem tak konkretnie, to jadę w jakieś góry i podziwiam i to jest takie piękne. Postęp w GTA 4 jest naprawdę zacny. W ogóle ciekawe, bo czy ujrzymy GTA 6, to raczej nie ma wątpliwości, ale kiedy i w jakim świecie one będzie się działo? Bo jakby się działo w Vice City, to byłoby spełnienie mokrych marzeń fanów GTA, myślę, że waszych też. GTA nawet na takiej grafice mogła być lekko tylko dopieszczona Vice City, to by było coś cudownego, zaś te klimaty tych palm, tych koszul hawajskich. Bambini! Fantastico! Plastico elastico. Ciekawe jak on to przeładował, chyba zębami. On jedną rękę tylko bierze z tego. Z kierownicy. Czyli niezły pieron. Śląski pieron spobyto miał. Teraz rzek się ześterował. Nie nerwujcie mnie. Wyjdzie źle. Pieronowo. Ja, teraz Kirek jest testo. Przemoc nieuzasadniona. W ogóle jak ten minigun pięknie brzmi tak. Koi me uszy. Symfonią zniszczenia. Coś wspaniałego. Jak dobrze, że ponownie pojawił się w serii GTA. A jeszcze nie miałem okazji jechać czołgiem. To jeszcze największy fan... O, przede mną. Ładną mi buzię zrobili na tych... na pleckach. O. No i człowiek sobie troszkę poszczela i generalnie humor na cały dzień ustawiony. Może to ja jestem jakiś niespełna i... To jest też, patrzcie jaki mam piękny karabinek, jaki sobie zrobiłem. Cudowny, słodki. Wiecie, że ja niedawno się kapłem w ogóle, że jak się zbliży tutaj na tym, że jak się zbliży na myszku, to można tak przycelować sobie? Poważnie, ja tego wcześniej nie wiedziałem, ja tylko wiedziałem, że można tak. Ale że tak to nie wiedziałem. A to dopiero można się wczuć jak w grze, w prawdziwym FPS-ie. No. I tak się bawię ostatnio w GTA, bo zabawy jest z tego co niemiara, a rodzajów broni tu jest bardzo dużo. Gdzieś tu miałem w ogóle coś takiego jak... O! Pistolet wyborowy. Niezła armata, tylko że bardzo wolno się ładuje. Także GTA do fanów militaryzmu i w ogóle strzelania. Tak zwany must have. Wiem, że są jeszcze ludzie, co GTA nie kupili i dalej się wahają. Także hobby dlatego, żeby postrzelać, to warto. To zrekompensuje dosłownie większość FPS-ów ostatnich czasów, co tu sobie można powyrabiać. A już nie mówię o trybie multi i wszystkich statach, które tam można ukulać. No ten tryb multi musiałbym sobie jakoś ograć, bo nie miałem za długo przyjemności w niego grać. W ogóle bronie są świetnie udźwiękowione. Jak na grę, która przecież nie traktuje stricte, nie? O militaryzmie. Tylko jakoś, pobocznie. To naprawdę bronie są super udźwiękowione. Dobra, to było to było tyle ode mnie na ten czas. Jeszcze raz proszę was o tam kliknięcie mnie na Google Plusie, żebym miał ten 1000 i tą nazwę zweryfikowaną kanału. No, a to na tą chwilę by było tyle. Tyle mordowania w GTA. I co? Ja się z wami żegnam na ten moment. Śledźcie Hitboxa, bo ostatnio codziennie prawie tam siedzę. I dziękuję wam bardzo za uwagę. Uważajcie na siebie na tym upale i trzymajcie się. Pa, pa.